Hello kapni takte bukuk song tini ni kota video norok na hai lam sogo ke tini norok soto ani subscriber rok no tini norok no black no ani kha kaham tai norok no serut ya farote borom khayo ke norok ani video no norok na ye te norok ni hamsak mung ani channel no te ani video no nai nai norok ana hamsak mung ri tomani bagai norok na ani black no pai khe ya hamai maya faro ani sakpang ta ani channel ni ব্যক্তিগত ngai ke kapni takte bukuk song norok ani video no nai nai chajagai tongkhe norok subscribe khladi kapni takte bukuk song kusung hengke kapni takte bukuk song sung wak rok rilaine sung bhaike sini nukhung rok no sung asuk sung kulublai tongmani sung takisa sung bhaike develop khlai manai sung mal mata rok no riwui sung bhaike sung sini nukhung rok no sung takisa milegri talangnai sini kanmung sumung rok no sung tai bhaike sung musangri talangnai sung obrok no sung kaham ka sini nukhungo mal mata rok riwui sung tamo buihai rang pusa ganang ungmaya phano sung tini haino parabo sisa sung buibe kok sajak droble hengke khapni takte bukuk song sung nadi je samung no khlayo a samung no sung tamo sung buibai khamjago ungsao ka bole tamjani khlaya mano manti yarok sung abahai rok nai haipono nung ojrawo nini kono khabainani kokrei nung khabai khamane no nini samung jayani thangnai e khapni takte bukuk song nung je samung no romo a samung no nung kaham ka khladi nung salsa tamo truk buihai no kusugo kasai manai engka hain bagai no sung tini nukhungni yakhili no sung bhaike sramnai sung kusugo kasai thana hangke sung yakhili kongsai bengya sung theka khlainai sung kusuk abaike sung nukhungo sung kasai thangnan bagai sung yakhili khlainai no a yakhili tamo abono no sung silaima bukak thanglai no nadi sung nogo asuk tongoi sung budi khadi khlaimani sung nukhungo sung haino asugoi tongoi sung budi khlainai hiksani bisingo sung bhaike rang income khlainai sung nukhungo bhaike rang ajinai sung abono sung tamo chini bokhorogo sakang sung kaham ke ma wan suknai ke nadi tabuk ang wak masari kha taklai bosoro ang next bosoro mangnai rinai ei kaisa bosoro ang mak thamdini sung obake riwui no sung tamo truk sung kasoi thangmano ke tabuk to sini tipra sarokni jotoni no labar bagan rok tongo ke sung labar bagan rok rawui no sung nukhungo kisimisa solai tongmano kahai pano sung aboni yak bara tamo sung wakri na nangnai ke khapni taktai bukuk song tini ani bahaino o sapta kaisa watimang tabai ke dui sapta running solai tongo loan o loan rok no angkha sabo ta nabaji naji tabuk watui jora buskango loan rok ani duita rok hajangnai ngai tongkha kahani bagai rang pusa rok tabuk krui laba rok maraya tamo khe loan rok nai obosani kaisa laino tabuk singha ani to tabuk o yakhili kusugo bhaike kasoi thangnai abosa tabuk ang rom drop siku sram drop siku hingke sung bufurba kusugo kaiman sinai sung bufur developing sinai hingke hani bagai no sung joto sikla rok tai joto poribar khajak rok tini norok ani video no chajagai tongkhe norok full support khladi norok buskango bobishoto thinango obai keno kusugo kasoi thangnani bagai norokni lekha porani bisingtui panungtong norokni sima nungmani tui panungtong norokni samung tui panungtong norok kusugo kasoi manani nagi kusugo kasanan bagai wansuti ke asukno tinini bagai buskang next video nanyani bagai norok ani channel no subscribe khladi norok bagai tebo nangmani kok tongkho khapni takte bukuk song tini ani channel ni bisingtui norok tebo upokar manai angbo norokni hamjak mung manai asukno jotono hambai tei kulumka।